Il estime n'appartenir à aucune race, bien qu'il soit caucasien. À ses yeux, sa peau est parfaitement incolore, et celle des autres a la seule couleur autorisée, neutre, c'est-à-dire verte. Verte comme l'air du temps, verte comme l'herbe d'antan, verte comme les salades idéologiques de ce siècle. L'antiraciste est écolo. Il veut à tout prix préserver la nature et décolorer l'humanité, ne pas décolérer sur la verdure en danger et ouvertement glorifier les hommes de couleur, tout en faisant comme si les noirs étaient transparents quand même. Décidément, l'antiraciste est un bipède bien complexe. La blancheur l'effraie, le fait vomir, le culpabilise. Son gros souci à lui, c'est l'eau, le savon, la toilette, le lavage de peau, enfin tout ça quoi. Mais il faut dire qu'ici, les symboles sont trop forts, ça le perturbe. Il se torture l'esprit sur des questions essentielles. En tant qu'anti-ségrégationniste, peut-il raisonnablement ôter la crasse de son épiderme sans offenser une certaine catégorie de la population allergique aux allusions racistes, même involontaires? Faire usage de savon, n'est-ce pas également rappeler les atrocités commises par les nazis? Vouloir se blanchir la couenne dans un but hygiénique, n'est-ce pas une insulte indirecte envers les minorités majoritaires, riches d'une pigmentation naturelle incompatible avec la pâleur de sa face d'oppresseur né? L'antiraciste préfère puer plutôt que de prendre le risque d'outrager son frère africain. D'ailleurs, il pue vraiment. Enfin, l'antiraciste, hein, pas l'africain. Bon, c'est vrai qu'il est propre et bronzé sur la plage l'été, mais l'hiver, il schlingue. Foncé et rincé en juillet, malodorant, mais décemment bruni en décembre. Ainsi, toute l'année, il n'est jamais vraiment blanc. Rien de tel que le soleil estival et la négligence hivernale pour cacher sa blanchitude en toute saison. Tout cela est bien tordu, me direz-vous. En effet, c'est très à gauche, très délirant, très schizophrénique. Ainsi en va-t-il de la vie de l'antiraciste. Il a d'énormes problèmes avec les colorants naturels, surtout celui de la farine. C'est un daltonien névrotique qui ne supporte pas l'éclat de son propre reflet dans le miroir, mais qui vénère comme un fou les mineurs de fond aux faces noircies de charbon, et accessoirement les natifs d'Afrique noire. Bref, les simples idées de clarté, de pureté, sont pour lui des concepts immondes, et même nauséabonds, comme il aime à le répéter, toujours nauséabonds, comme s'il avait oublié que lui aussi, on l'a vu, au propre, cette fois, et non au figuré, de sentait pas bon du tout.